Evet arkadaşlar, merhabalar. Küçük çocuklarımız için, okula giden bağışıklığı düşen çocuklarımız için öksürmeye başladı. Onun için bir karışım yapıyorum. Koyduğum bir yemek kaşığı tereyağı. İçerisine onu eritiyorum. İçerisine 3 yemek kaşığı dut pekmezi veya üzüm pekmezi. Pekmezimizi tereyağıyla açıyoruz. Daha sıvı, homojen bir hale geliyor bu şekilde. Büyükler de kullanabilir. Bebekler de kullanabilir. Bebeklerine bir çay kaşığı, küçük çocuklara tatlı kaşığı. Evet, tereyağı, dut pekmezi ve limonu içerisine sıkıyoruz arkadaşlar. Yarım limon. Ben az yaptım, taze yapmak için çocuklarımıza, öksüren aile bireylerine birer kaşık vereceğim.